तरागनिथोई सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मंगा सुबा सेशन लौखिबा ख्वाइदगी मरु ओइबा वारेप सिंगी मनुंगदा कुकीजो यूजी ग्रुप सिंगदगी सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन सु हंदोकपिनबा इंडिया लेंगाक्ता पुन्ना तक्षिनमिनबा हाइना असेंबली दा अमतु ओइना लौखिबा वारेप असिसु अमनी हौजिक थोकलिबा मणिपुर की हिंसा की थौदोक असी लोइसिन्नबनी हाइना ख्वाइदगी इफेक्टिव ओइबा पांबई असी सु हंदोकपनी हाइना मियामना थाजनरीबनी मियाम की इहुल खंगना मणिपुर लेंगाकना सु हंदोकहन्नबा असेंबली दा वारेप लौरकपा असिमक अदुकी मतिक सिंथानिंगाई ओइबा थौदांग अमनी सही असिगी हौकिबा फेब्रुवारी की तांग 18 दा मतम लोइखरबा सु एग्रीमेंट असिगी मखा ताना सांदोकपगी वाफम असी ngasi phawbo leitribana hauji oina technical oiba miengda laingak ani amadi kuki zogi UG singi marakta su taunadre mamangda taunakhiba su agreement gi ground rule duration of su agreement haiba heading gi makhada agreement asigi mapunsi asi sahi ama oigani sahi ama hek mapung pharakpaga makha tana anoba agreement ama pinaraga amuk sangdorakpasu yai haina mayak sengna yauri कुकी जो यूजी ग्रुप कुनमंगा इंडिया लेंगाक अमदी मणिपुर लेंगाक की मरक्ता ट्राइपार्टाइट टॉक तौनादुना सु एग्रीमेंट असी सांदोकपगी वाफमसिंग हौजिक फावबगी ओइना लेत्रे मसीगी मथक्ता मणिपुर के लेंगाक की माइकैदगी चीफ मिनिस्टर एन बिरेन लुचिंगबा कैबिनेट ना हौखिबा चही 2023 की मार्च की तांग तरादा कुकी यूजी ग्रुप अनि हाइबदे ZRA अमसुंग KNA गा तौनाबा सु लौथुकपगी वारेपसिंग लौबगा लोइनाना सेंटर की लेंगाक नसु सु हंदोकपिनबा हाइजखि अदुबु सेंटर की लेंगाक की माइकैदगिदि यारखिदे मखा ताना हौखिबा जनवरी की तांग 15 दा स्टेट की कैबिनेट ना वारेप अमा लौदुना सुदा यावरिबा कुकीजो यूजी की अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन ओरिबा KNO अमसुंग UPF की मखा दा लैरिबा यूजी ग्रुप खुदिमक असी सु लौथुकनबा सेंटर दा थाबगा लोइनाना स्टेट कैबिनेट अमसुंग रूलिंग की मेंबर पुमनमक अमत ओइना वारेप लौदुना सेंटर दा खंगनखिबा लैकरे हौखिबा फेब्रुवारी की तांग 18 दगी सु सांदोकपगी एग्रीमेंट अमा साइन तौद्रि फावबदी मरक्की मतम असि सु लेफम थोक्त्रे तसियंगना एग्रीमेंट असि अमुक हन्ना खुयेक पिनरक्तबा तारगदी सु अमुक हन्ना लेफम थोक्त्रे तसियंगना स्टेट असेंबली की वारेप हाइबसि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मखादा कुकीजो यूसिंगना सुगी इनगदबा नियम सिंग थुगाइबगी दमक्ता मणिपुर असेंबली ना कॉन्स्टिट्यूशन की मखादा लौथोकनबा लौबा वारेप असी इकाई खुमनदबा तारगदी मसी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अमदी डेमोक्रेसी असिबु खोंगाउनबनी लॉ एंड ऑर्डर हाइबसी स्टेट के सब्जेक्ट नि मसीगा मरी लेनबा वारेप सिंग असी स्टेट के लेंगाकना लौगदबनी कुकीजो यूजी ग्रुप सिंगना लेंगाक का सु असी तौबा हौद्रिंगै अमदी हौरमदाई मतमदा इंडिया की लेंगा की मथक्ता लान हौरमबा नत्ते एक्सटर्नल एग्रेशन की थबक तौरमबसु नत्ते मखोई असिदी अयामना नागा कुकी की लान मतुंगदा मखोई मखोईगी पिकना लेजरम्बा फुरुपसिंग अदु मखोई मसेल की मरक्ता हाना सुनरकपदगी ngak senjanabani haina lingkhatkiba lupsing amani maram asina makhoi gi issue si tasengna law and order gi issue ni tasengna state ki subject ni center gi lengakna khut thingjin pham thoktabani adubu makhoina operate tawriba mafam sing asi border gi area oiba amadi mafam sing asida Assam Rifles sing lairambadagi kukizo gi UG group sing amadi Assam Rifles ki marakta ceasefire agreement tawrambadagi mamai thangda India lengak Manipur lengak amadi कुकीजो यू सिंगी मरक्ता ट्राइपार्टाइट टॉक तौनादुना ngasi फावबा लाक्लिबनी अदुम ओइनमक मैटर असि स्टेट की सब्जेक्ट ओइबनीना जॉइंट मॉनिटरिंग ग्रुप असि मणिपुर लेंगाक की होम डिपार्टमेंट की प्रिंसिपल सेक्रेटरी ना लुचिंगिबनी मरम असिना सु असिबु हंदोकनबगी दमक्ता मणिपुर के लेंगाकना लौरकपा वारेप असि सेंटर के लेंगाकना तराइना लौफम सु थोकते मणिपुर असेंबली ना सु असिबु हंदोकनबा लौखिबा वारेप असि मणिपुर की पॉलिटिकल हिस्ट्री दा मयक सेंगना लेहोरगदबा वारेप अमनी था तरामाथोई सुरबा मणिपुर की तमथिरबा हिंसा असि लोइसिनबदा अचौबा मतेंग अमा ओइगनी हाइना मियामना थाजनरिबा वारेप अमा हिस्टोरिक ओइना हाउसना अमत ओइना पास तौखिबनी मणिपुर लेंगा की रूलिंग पार्टी ओइरिबा NPP की MLA TI शांति अमसुंग opposition member MLA के रंजित अनीना पुखलकपा सुलौथोकनबा कॉलिंग अटेंशन मोशन NPP की MLA M रामेश्वर ना पुखलकपा
Private Member Resolution amadi Opposition Leader oiriba MLA O Ibobina Manipur gi hojik lairiba Law and Order gi matang na pukhalakpa short duration discussion ama pulap ki oina short duration discussion oina khanakibani House ta khanaba aduda ruling gi MLA Minister Opposition gi MLA kaya amana magi warol kaya ma pikhibaga loinana Manipur gi lenga ki home gi thabok chu puriba House ki Leader Chief Minister N Birenna marik chumba wafam kaya ama Thamkraba matungda sulo thokpinaba India lengakta haijaba haina House na apunba oina Warep lominakhi discussion aduda members singa thamlakhiba wafam singi paukhum oina home gi thabok su puriba Chief Minister N Birena thamkiba wafam singadu nainaningai oi mahakna hakhibada ngasi Manipurda mai shakliba amasung irang asi Manipur thugaina ba honarakpagi thawang amani Aduga KUKI UG singna illegal immigrant kaya ama pusilaktuna amasung popi kaya ama thabagi thabak sing chatharaduna lakhi makhoiga su taunabada interlocutor hapte belly asi koshilaga KUKI UG singi sugi kem tara mari leiramkhi highway manak nakna kem sing leiramba thengnakhi joint monitoring group na KUKI singi kem singda chatlaga thagi monitor tawduna lagi Myanmar gi foreigner yauba sugi ground rule kaya ma thugaiba KUKI UG group KNA amasung ZRA dagi sulo thuknaba state ki cabinet na warip ama lawraga center da thakiba laikhre KUKI singna aphaba makhalgi nongmai kaya ama sijinnaraga kablakibagi matangda forensic oiba report lawraga center da thaduna khanghankre state cabinet amasung ruling gi member khudimakna hokhiba January gi tang 15 da KNO amasung UPF ki makhada lairiba KUKI UG group khudimaktagi su asi lauthoknaba amatu oiba warep lauduna NIA amasung CBI da sinakhiba laikhre Assam Rifles na KUKI khulai paiba singa khusham naraga irang thoknaba honaba sing asigi chapchaba khudam changdam masi phangdaba targa su social media da amasung loop kaya mana AR gi mathakta thamlakpa wafam sing adu da base tawraga center da AR gi mathakta miing kaya ma changnaba su thakre Manipurda ing 2006 tagi hauraga 2020 fawbada anoba village samapanga kuntaruk asi hengatle suda lairiba apunba KUKI UG group singi apunba kedarma sing punna lesingani ga chamaga maripuma thoini Prime Minister Office amasung Union Home Minister da KUKI UG singna satharakpa popi thabagi aranba thawang kaya amagi video clipping yauba chapchaba report kaya masu thakiba laikre Chief Minister N Birengi warol sing asi ichamchamba warol sing natte mahak home gi thabak su puri bani maram asina mahakna house ta thamkiba wafam sing asi Manipur gi police ki intelligence amadi lenga ki atoppa source kaya dagi phangba chapcharaba chumlaba pausing amani house ta pikiba wafam sing asi matam pumbagi oina lenga ki record oina lehurgadabani masigi mathakta tha tara hiena waroi silama purakpa ngamdana thambiriba hingsa gi thodok asi mayoknariba Manipur gi hojik oiriba luraba tanja asida home gi thabok chu puriba Chief Minister N Birena House ta thamlakpa asi kupna yengsilaga tungmang yengna thamlakpa achumba wafam sing oigani Manipur lenga ki home gi thabok chu puriba Chief Minister N Birena Assembly da su gi matang na thamkiba wafam sing asi su gi joint monitoring group na su da yauriba KUKI UG singi designated camp singda tha khuding gi chatuna monitor tawbagi report ta base tawba wafam kaya masu oifam thoi hariba JMG gi report asi Union Home Minister da su chap manana lawfam thoi manaba report phangba targadi KUKI UG singna su agreement gi ingadaba niyom sing thugaire haibasi mayak sengna khangpham thoi khangba taragadi su asi lokthokpham chu thoki ground rule asi thugaibagi aphongba khudam changdam kaya ma thulakpa amadi Manipur lengakna su asi handoknaba aganba pherep kaya ama hanjin lokhiba asina center gi lengak asina su asibu sangdokningma taraga su haukiba February gi tang 18 dagi ngasi phawbada su asibu sangdoktabata natana masigi matangda wahi ama phawba phongdoktana ngasi phawba leiri Laibak asigi logi mayokta Laan hauriba KUKI lalauba sing asina su agreement gi ground rule asi thugaiduna thabak tawbata natana Manipurda tamthiraba hingsagi thodok kaya ama thoganbagi damakta Manipur gi lengakna laibak asigi logi makhada state cabinet amadi state assembly na su asibu handoknaba
hanjin hanjin lawkiba warepsing asi central leingakna masibu ikai khumnafam su thoki masibu ikai khumnaba haibasi Indian Constitution amadi Federal Democracy asibu ikai khumnabani masigi sumatakta center amadi state animakta BJP ge lengaksing leiri center gi BJP high command na yaroidaba asoiba warepsing asi state lengakna lawba ngamba haunade Manipur gi lengakna KUKI jo UG singi su handoknaba lawriba warep asi lamdam masida rule of law leiri haiba uchanaba amadi hojik Manipur da thokliba hingsa gi thoduk asi wakhainaba lawrakpa achumba warep amani center gi lengakna lebak asigi law amadi macha machu sing asibu ngak senabagi damakta Manipur gi lengakna lawkhiba warep sing asibu ikai khumna duna KUKI jo UG group singdagi suspension of operation su asi handoknaba achumba khongthang ama oigani India lengaki su handokpagi achumba khongthang aduna Manipurda santi asi purakpaga loinana India gi apunbagi saktam su hena mayak sengangani